Hai, I Awang Riame, zai namai hegi gu Zeme News ma nsa ge haimena ze kelum de lei. Sri Lanka gu Power Minister Pavithra Warranchi ne sa ze, street light gari mpui ge light kantaube leine ze Sri Lanka country ge tewmut kam gu lei ze sa lei. Acheu za economic crisis bam ziegene zai aize electricity ze save tew rabe hanggene ze kacheu lei. Zai Sri Lanka ge petrol hemi dui gari gu taudui ramme hereu sang ze lamui lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze electricity du Sri Lanka ge hereu sang ze lamui lei ze sa lei. Mangkapaume ne sa ze Sri Lanka ge million 22 ziemmena ramme bamme hangge mai kat ge electricity peibe ze kunta 13 ria runne kampat lei ze sa lei. Zai video gene ngaudau ze aize heneu gu pera kedibe Google Maps gene ngaudau de lei ze sa lei. Aize Google Maps gene ngaudau lu ze video teleu lu ze social media ge kaibeibe luge aipaube video ze viral sang ze tat ti de lei ze sa lei. Zai kedeirei ge aize heneu ze di du dilang zai tie du tielang ku lei ze TikTok officialme ne sa lei. Zai aize pe gu meter, heneu gu petie meter ze 30 meter lei ze sa lei. Zai aipaube heneu ze kedeirei ge heneu aisua dibe medau du tingtie du ngau merei lei ze sa lei. Zai aipaube video ngau lube luge fact checkme ne aipaube heneu kesang mei kera sa mei ze check tew gai dege kakesang lei ze kacheu lei. Aipaube heneu ra ze Le Serpent Ocean, France ge lamui lei ze sa lei. Zai Italy ge mpuimi kum 26 gu adult actress kacheube pui, pe zi Carol Maltesi kacheube pui ze Italy kau rehangpeu ne tewchat lu ze pepum ramme dim nchiam ra lu ze dustbin kahebabe kai kanduibe chup ge pepum zi ramme kai lu ze mpui ntai ge tuâ gaibe policeme ngaudau de lei ze sa lei. Aize Italy kau rehangpeu ze ai heleu mpui kum 26 kau ze tewchat lu ze pekilame teiwang lu ze deep freeze kahegeibe lung ge kai ze bam lei kacheu lei. Aipau chang gene chi heleu mpui pum lupat lu ze dim nchiam ra lu ze plastic chup kahebabe kaibe chup ge kai lu ze gari mpui ntai ge tuâ gaibe gene policeme ne ngaudau di de lei ze kacheu lei. Zai aipaupeu Italy mpeu chi heleu mpui ze tewchatbe peu ze policeme ne chuna arrest tew ne lei ze sa lei. Zai Bahujan Samaj Party, BSP gu Supremo Mayawati ne centreme je samrang gai ze India ge state mengeu ge assembly election bam lube chângge Indiaram ge pelane hemi dui petrol mi ntua lap de lei ze sa lei. Chipau ziegene middle class kelaksiam ram ze aize tewhekum kamai gu de lei ze Mayawati ne sa lei. Zai airunne mak ze Indiaram ge langkereu ne lung gene loskui petrol mi kantua lei ze Mayawati ne sa lei. Chipau ziegene pa ne centralme je rang gai ze aize hemi dui mi ze tew ncham gai lau ze rang gai de lei. Zai Minister of State for External Affairs of India, Meenakshi Lekhi kacheube pui ne Rajya Sabha ge rang gai ze Indiame Ukrainian kedei ge chuna riâ changme hedai zena hang hedai mak ka hang 50 riâ lamui rei lei ze sa lei. Indiame Ukrainian kedei ge leusi ketei ze bamme, zai business tew ze bamme, zai job tew ze bamme, Ukrainian menai Russiame kahereibe ziegene Ukraine gene wang dai dime pelane 2500me â wang dai de lei ze Meenakshi Lekhi ne sa lei. Kagene hang hedai mak ka hang 50 riâ chuna Ukrainian kedei ge lamui rei lei. Hangsame wang nei lamui, zai hangsame wang ai lak lamui lei ze Meenakshi Lekhi ne sa lei. Aigene namai hegî gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia zai paube channel share, like, comment zai subscribe tew gai sing gai lau.